Bonjour, aujourd'hui on va apprendre un geste tout simple qui est la position du debout. Donc pour cela on met le chien en position assis. Assis. Une fois qu'il est assis, on met la friandise devant le nez du chien. On tire la main vers soi. Debout. Surtout on arrête bien la main pour éviter que le chien avance. Ça c'est très important. On va recommencer. Assis. Oui, on fait la même chose à côté de lui. Debout. Et voilà.